بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه ومن والاه صحابه yang المسلمين مملكة الله سبحانه وتعالى kita kembali ke program kita program tanya Syekh ya serial Ramadan. yang akan disampaikan oleh Syekh Salih Al Fauzan hafizahullah taala seperti biasa kita akan dengarkan terlebih dahulu uh, video singkat ya kemudian nanti kita akan uh, jelaskan dan juga kita terjemahkan na'am Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah min anwa'il ibadah al-dhabh على وجه التقرب إلى الله سبحانه وتعالى ذبح البهايم تقربا إلى الله عز وجل ولأجل أكل لحمها والانتفاع بها ولا تذبح وتهدر كالذي تذبح للأصنام أو للقبور والأضرحة وتهدر وإنما تُذبح على اسم الله وتُذبح على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والذبح من أنواع العبادة قال الله جل وعلا: فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ وقَرَنَ النَّحْرَ مع الصلاة دل على أن النَّحْر على وجه التقرب والعبادة أنه خاص لله عز وجل صلِّ لربك أي لا تصلي لغيره وانحر أي وانحر له ولا تنحر لغيره من القبور والأضرحة والأنصاب والأزلام كل هذا من أمور الجاهلية التي جاء الإسلام بمحوها والنهي عنها قل ان صلاتي ونسكي والنسك هو الذبيحه قرنه مع الصلاه كما انه لا يصلى الا لله فلا يذبح الا لله سبحانه وتعالى على وجه التقرب اما الذبح لاكل اللحم فهذا مباح انما الذبح على وجه التقرب والعباده هذا لا يكون الا لله الذبح والنحر لا يكون الا لله خلاف الذين يذبحون للقبور والاضرحه والاشجار والاحجار كما هو في الجاهليه وكما هو عند الخرافيين اليوم الذين يسيرون على على درب الجاهليه الاولى فهذه هذه رواسب من الجاهلية يجب أن تجتنب وأن يحذر منها وأن تخلص العبادات لله ومنها الذبح والنحر على وجه التقرب إلى الله سبحانه وتعالى فلا يذبح صحابة كل ورقة مسلم يندم على الله سبحانه وتعالى Kita telah mendengarkan tadi sekilas ya video singkat yang telah disampaikan oleh guru kita Ustaz Salih Al Fauzan hafizahullahu taala uh, beliau menyampaikan ya uh, tentang suatu ibadah yang mengiringi salat dan ibadah ini juga sangat agung yaitu menyembelih beliau mengatakan tadi azabuhu min anwa'il ibadah ya menyembelih hewan termasuk dari ibadah Segala jenis hewan yang kita sembelih takarruban dengan niat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itu dianggap ibadah. Seperti e, seseorang menyembelih kambing umpamanya, ya. Menyembelih sapi, menyembelih e, unta ataupun menyembelih hewan lain seperti ayam umpamanya, harus kita sembelih dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Ya. Namun uh, uh, untuk kurban dikhususkan hanya dari tiga jenis hewan ya. Yaitu kambing dan yang sejenisnya ya baik domba ataupun uh, yang biri-biri, kambing Jawa yang penting sejenis. Kemudian sapi ya atau yang sejenisnya ya. Uh, kerbau yang sejenis dengan itu kemudian unta seperti itu. Kemudian uh, kurban ini kita katakan tadi wajib ya. Dan ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala yang beliau bacakan tadi dari surah uh, Al-Kautsar. Allah mengatakan a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar ya. Uh, yang menjadi syahid atau yang menjadi dalil ya yaitu li lirabbika wanhar salatlah kepada robmu ya salatlah ibadahlah hanya kepada robmu begitu juga wanhar dan juga sembelihlah hewan itu uh, hanya kepada rob yaitu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala di sini kita lihat ya uh, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat ini setelah membicarakan tentang perintah solat Allah iringi perintah kurban menyembelih dan ini dalil ya bahwasanya solat itu hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala begitu juga kurban menyembelih hewan hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala tidak seperti yang dilakukan oleh orang-orang jahiliyah ya mereka dahulu menyembeli Hewan Untuk pohon Untuk Tempat ya Agar tempat itu menjadi uh, Aman seperti itu Menyembeli untuk kuburan Bahkan orang sekarang juga Menyembeli Untuk sungai Untuk jembatan Itu tidak boleh kita uh, Kita lakukan itu Kita menyembeli taqarruban ila Allah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita meyakini kebaikan keburukan datangnya dari Allah Subhanahu wa taala orang yang menyembelih untuk uh, laut ya untuk gunung umpamanya itu bukanlah ajaran dari agama Islam jadi agama Islam memerintahkan kita berkurban itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beda halnya ya ketika kita berkurban untuk makan daging ya. Ya, dibolehkan kita berkurban untuk makan dagingnya seperti motong ayam, baca bismillah ya dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud yang diharamkan itu adalah ketika seorang menyembelih kurban dengan niat mendekatkan atau mendapat kebaikan kepada uh, dari uh, yang dianggap itu bisa memberikan kebaikan seperti orang yang menyembelih uh, sapi umpamanya atau kambing di sungai dengan berharap agar sungai itu baik kepada mereka atau penghuni sungai itu seperti jin dan sejenisnya bisa berbuat baik kepada mereka atau sungai itu uh, bisa mengamankan mereka dari banjir itu tidak bisa Jadi kita berkorban itu uh, hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau juga tadi membacakan ya firman Allah Subhanahu wa taala. Inna salati yaqul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika Katakanlah wahai Muhammad sesungguhnya salatku jelas ya salat. Salat kita semua kita arahkan kepada Allah Subhanahu wa taala wa nusuki dan juga nusuk. Nusuk di sini memang ada perselisihan di kalangan para ulama. Ada yang mengatakan nusuk ini ibadah. Ada juga yang mengatakan adzabah. Yaitu sesembelihan. Namun yang lebih dekat adalah sesembelihan. Wa nusuki dan sembelihanku. Ya. Wa mahyaya hidupku wa mamati. Dan juga matiku lillahi rabbil alamin. Hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi di sini jelas ya. Jadi solat, menyembeli hidup mati kita semua harus kita niatkan taqarruban ila Allah Subhanahu wa taala mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala ya karena siapa yang mengarahkan ini semua kepada selain Allah maka dia telah melakukan kesyirikan ya la syarikalah tidak ada sekutu bagi Allah dalam hal ini tidak ada yang bisa menghidupkan mematikan kecuali Allah Subhanahu wa taala jadi salat kita sesembelihan kita harus ha kepada Allah Subhanahu wa taala Kemudian berbicara tentang uh, sesembelihan ini, ya, ada uh, empat golongan ataupun keadaan Allah melaknat, sebagaimana disebutkan dalam hadis ya, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Sahabat yang mulia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, "Khal Hadithani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepadaku." empat hal ya kata Ali bin Abi Thalib yang pertama dan ini yang sesuai dengan pembahasan kita ini la anallahu man dzabaha li ghairillah Allah akan melaknat orang-orang yang menyembelih kepada selain Allah Subhanahu wa taala laknat jelas ya at-tardu min rahmatillah Seorang itu akan dijauhkan dari rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Jika seorang dijauhkan dari rahmat Allah, berarti sulit dia untuk mendapatkan hidayah dari Allah subhanahu wa ta'ala jadi menyembelih kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala merupakan suatu kesyirikan na'am sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kita kembali ke segmen kedua kita akan e, dengarkan terlebih dahulu video singkat yang akan disampaikan oleh guru kita Syekh Salih al Fauzan, Allah ta'ala kemudian nanti kita akan jelaskan dan juga kita terjemahkan li zarih wa la yudbah li qabr wa la yudbah li jinni wa la li insi innama الذبح الذي يقصد به التقرب والعبادة إنما يكون لله وحده لا شريك له وكذلك من أنواع الذبح لغير الله الذبح للجن إذا نزل أحدهم منزلا فإنه يذبح ذبيحة ويأخذ من دمها ويضعه على المدخل أو على جنبات الحيطان ليطرد الجن بزعمه وهذا من الشرك بالله عز وجل أما أن الإنسان إذا نزل منزلا جديدا يذبح ذبيحة أو يصنع وليمة من باب الشكر لله ودعوة إخوانه على الاكل فلا باس بذلك انما الذبح الذي يقصد به التقرب الى غير الله فهذا هو المنهي عنه والذي هو نوع من انواع الشرك بالله عز وجل ومن عوائد اهل الجاهليه والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد ala alihi ajma'in. Sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kita telah menyaksikan bersama apa yang disampaikan oleh beliau ya, Syekh Salih al Fauzan, hafizullah ta'ala. Beliau mengatakan, berbicara tentang sesembelihan ya, maka la yudhbah lil asjar katanya. Maka kita tidak boleh menyembelih untuk pohon karena ada orang berkeyakinan eh, pohon itu bisa mengganggu ya karena mereka berkeyakinan ada penghuninya dan eh, ada yang menjaganya seperti itu maka jika ingin mendapatkan keselamatan dan tidak kualat maka harus sembelih ya sembelih eh, sesembelihan untuk pohon tadi baik itu kambing atau hewan apa saja seperti itu wala liqbur ya dan juga bukan untuk kuburan karena ada orang menyembelih di kuburan karena dia meyakini uh, kuburan itu memiliki keramat ya memiliki kesaktian ya yang bisa menjaga mereka maka disembelih di kuburan maka itu tidak dibolehkan dalam syariat Islam ya karena kurban adalah ibadah dan harus diarahkan kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga ada yang uh, menyembelih untuk jin ya menyembelih untuk jin seperti orang-orang yang menjadi hamba para jin dia sembelih agar mendapat kekuatan ataupun sejenisnya maka ketahuilah kekuatan itu hanya dari Allah Subhanahu wa taala dan ada juga yang menyembelih ketika dia bangun rumah baru ya untuk keamanan rumahnya dari segala keburukan ataupun hal-hal yang dianggap membuat uh, mereka itu kualat maka dia sembelih untuk rumah barunya itu dia sembelih agar tidak diganggu oleh jin tidak diganggu oleh uh, iblis dan pasukannya seperti itu maka dia sembelih agar rumahnya itu aman agar tidak diganggu pocong atau kuntilanak seperti itu. Maka ini tidak dibenarkan dalam syariat Islam ya. Adapun orang-orang yang menyembelih ketika dia masuk rumah, dia menyembelih sesembelihan bukan untuk mendekatkan diri kepada makhluk selain Allah Subhanahu wa taala, maka dibolehkan seperti seorang masuk rumah baru dia sembelih kambing agar dia memberikan uh, makan ya dia buat acara perayaan dengan rasa syukurnya karena dia mendapat nikmat dari Allah mendapat rumah baru maka dia ajak orang makan-makan itu dibolehkan namun yang dilarang itu dia menyembelih yang mana sesembelihan itu uh, hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dia sembelih hewan itu untuk uh, tercegah dari uh, bahaya ya dari kesulitan-kesulitan uh, yang mungkin menimpa mereka jika mereka tidak sembelih di rumah itu karena mereka meyakini bekas rumah atau tempat rumah mereka bangun itu ada keangkeran seperti itu. Maka mereka sembelih. Maka itu tidak dibenarkan ya. Karena kita ulangi, sesembelihan itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dan ada disebutkan ya dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan hadis ini sangat jelas menjelaskan kepada kita bagaimana akibatnya jika seorang menyembelih ya bukan kepada Allah Subhanahu wa taala maka Rasulullah mengatakan da jannah rajul fi dhubab wa da khalannar rajul fi ada seseorang itu masuk surga karena seekor lalat dan juga masuk neraka karena seekor lalat kata Rasulullah. Maka para sahabat bertanya, "Kaifa dhalika ya Rasulullah?" Bagaimana mungkin itu terjadi wahai Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan, menceritakan kepada mereka ya, "Marar rajulani ala qaumin lahum sanam la e, la yajawizuhu ahad e, hatta e, yuqarrib lahu shay'an." Ada dua orang ya melewati perkampungan suatu kaum dan mereka memiliki sesembahan berbentuk berhala dan orang tidak boleh melewati itu kecuali dia telah mengurbankan hewan ya. Motong hewan. Atau e, sesuatu ya. Faqalu li maka kaum itu pun mengatakan kepada salah satu keduanya, qarrib. Qala laisa 'indi shay'un uqarrib. Maka berkorbanlah kata mereka. Berkorbanlah Maka dia mengatakan saya tidak memiliki sesuatu yang bisa saya kurbankan. Maka mereka mengatakan qarrib walau dzubaban. Ya sembelihlah walaupun seekor lalat. dzubaban ya. Maka dia pun menyembelih seekor lalat untuk sesembahan mereka itu. Maka mereka pun melepaskan laki-laki ini. Ya. Kemudian mereka mengatakan kepada yang satu lagi, wa qalu akhar qarrib Qala ma kuntu li yuqarrib li ahad syai'an duna Allah azza wa Maka dia mengatakan saya tidak akan menyembelih hewan kepada makhluk kepada siapapun kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang mereka lakukan fadharabu unuqahu ya maka mereka pun uh, memenggal lehernya maksudnya membunuhnya ya. Fadakhala al-jannah rawahu Ahmad ya. Hadis ini diriwayatkan Ahmad. Maka dia pun masuk surga. Yang satu tadi dia menyembelih uh, lalat tadi dia sembelih makanya masuk neraka. Kita lihat uh, sembelihan yang mereka sembelih itu tidak ada apa-apanya ya, cuma seekor lalat. Namun karena sembelihan itu disembelih dengan niat mendekatkan diri, ya, maka dia tidak selamat. Karena dia mendekatkan diri untuk sesembahan tadi adapun orang yang kedua tidak mau dia karena akan celaka karena kurban itu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala tidak boleh dilakukan kepada selain Allah Subhanahu wa taala karena akibatnya fatal karena ini termasuk kepada kesyirikan ya karena siapa yang menyembelih kurban kepada selain Allah Subhanahu wa taala maka dia telah melakukan kesyirikan dan syirik itu dosa besar dan pelakunya akan uh, kekal di neraka selama dia tidak bertaubat sebelum hayatnya ya, dipanggil atau sebelum dia meninggal dunia. Jadi kita nasihatkan kepada seluruh kaum muslimin ya untuk berhati-hati dalam menyembelih. Ya. Kita sembelih hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena banyak ya menjelaskan kepada kita dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga ayat yang kita bacakan tadi bersedekah Rabbika wanhar salatlah kamu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala wanhar dan sembelih jugalah hanya atas nama Allah Subhanahu wa taala jadi sembelihan apapun yang diarahkan kepada Allah kepada selain Allah Subhanahu wa taala maka dia melakukan kesyirikan melakukan dosa sebagaimana yang kita ceritakan tadi dua kisah orang dua kisah orang tadi yang dikatakan Rasulullah mereka masuk surga dan masuk neraka karena seekor lalat. Jadi harus berhati-hati dalam hal kesyirikan ini karena dosa syirik tidak mungkin Allah ampunkan dan tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala uh, memasukkan pelakunya ke dalam surga walaupun dia uh, meyakini seorang muslim ya. Karena Allah mengatakan innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampuni dosa syirik dan mengampuni dosa selain syirik maka hati-hati uh, kita semua tentang hal kesyirikan ini jadi sebagai kesimpulan menyembelih hanya untuk Allah Subhanahu wa taala adapun orang yang menyembelih untuk kuburan untuk pohon untuk batu-batuan tempat-tempat keramat uh, sungai laut, gunung dengan keyakinan agar mereka mendapatkan kebaikan dan terhindar dari uh, keburukan maka itu adalah suatu kesyirikan dan harus kita hindari. Naam. Sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan tadi bermanfaat untuk kita di dunia dan juga di akhirat. Dan kita semua dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala hamba-hambanya yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dan dijauhkan dari kesyirikan aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa muslimin fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh